Yo man, aman man, gas man, mainkan man, man. Apa tuh dia? Atuh, ciku ada setengah. Bela dia. Penasaran? Atuh. Apa tuh? Atuh. Apa tuh? Atuh. Apa tuh? Atuh. Apa tuh? Atuh. Gadang na tungkui he, gadang na onggo Apa tuh? Apa tuh dia? Adonia mancali, ota siro adara hajo mancalia nan adia bao. Oh iko maruponyo cimangko. Gadang cimangko dia. Lama kok mana? Wak badak aja lah. Ya. Merah. Acok-acok dalam membau dia deh. Senang aja. Tabuka panganan terus. Lama semangko dia. Apa tuh? Atuh. Apa tuh? Atuh. Apa tuh? Atuh. Apa tuh? Atuh. Gadang na tungkui he, gadang na onggo Apa tuh? Apa tuh dia? Adonia mancali, ota siro adara hajo mancalia nan adia bao. Oh iko maruponyo cimangko. Lama cimangko ya dia. Sabana baraya. Di mana pek cimangko koda dia? Mantap. Ko cimangko ladang man mah jo. Hah? Man panen. Lebih bayi du ni tu lek. Cimangko man. Pai